Изеннер, Геннадий Степанович. Изеннер. Піс сірерні республикадағы олғаннарның ӧӧн хирургы чіли пілчебіс. Пӱӱн тізең піс сірернең Ӧӧркі Чӧптің читінҷі хығыртиинның депутады чіли танысчабыс. Чоохтап пиріңер, республикадағы парламенттер иртіп алар ӱчӱн че нинҷе кӱс саларға килісті? Хайди иртіп алдыңар? Мин парламентсер ікінҷі хати пардым. Алты созывха ирт полбаам, читінҷі созывха ирт парыбысхам. Улуғ округтаң, 18 округ Асхыс районнаң. Округ кӧп, 10 муниципальное образование. Иртерге сидік полған, че алғызым читірчем Асхыс районындағы чуртағҷыларға, минің ӱчӱн, пістің, мині сығарған партияның ӱчӱн ӱннерін пирген ӱчӱн. Тоғыс илееде парған, кізілернең тоғазарға киліскен, паза мының алнындағы иткен, чахсы киректер иткен, нимелер, полысхан кізілер мині пілчеткеннер, аннаңар миннеңер искен полғаннар, аннаңар ӱннерін чахсы пиргеннер. А сірер хайдағ партия хоостыра ирткезер? И паза хайди, пір мандаттығ округча ба, алай список хоостыра ба? Мин май айға читіре депутатха парарға сағыс тутпин даа читкем. Анаң майда праймериз полған «Единая Россияның». Мині андар чӧптеп алғаннар, чоохтааннар. Мындағ кізі кирек, аннаңар позыңның кӱзіңні кӧзіт. Праймериз иртібіскем, пастағы орын алғам праймеризте. Анаң хоостыра, ниме, «Единая Россияның» список хоостыра депутатха ирткем. А парламентсер че сірердең пасха пу округча кемнер ирткеннер, паза харбазығ че хатығ парған ма? Ну, пістің Асхыс районның парламентте тӧрт орын. Ол прай тӧрт орынға «Единая Россиядағы» кізілер ирт парыбысханнар. Минің округымда одномандатныйдаң Воронин Пётр Иванович, мин списоктаң, паза 19 округ Асхыс районында, списоктаң Челтыгмашев Роман Абрекович, а одномандатныйдаң Асочаков Андрей Серафимович. Піс тӧртеелең ам парламенттезібіс Асхыс районының. А ам че ирткен тустар нандыра айланза, ниме сизінчезер, пу алтынҷы хығыртығға сірер ідӧк иртіп аларға кӱстеніс иткезер, ноға-даңар анда даа киліспеен полар? Анда даа опыт кӧмес полғаннар. Паза, ну, минің тоғыр парчаң кізілернің кӱстері артығарах полғаннар. Аны ам чоохтирға сидік, ноға ирт полбаам. Ам пӱӱнгі кӱнде и опыт пар, и чуртастың опыты пар, и парламентский, вот, предвыборный опыт пар. Аннаңар мині кізілер кӧп арах танысханнар. Аннаңар сағынчам, ам пу туста ирт парыбысхам. Сірернің че хайдағ программа полған, чонға че, табығҷыларға хайдағ, ниме, молҷағлар пирдер, ниме ит саларға, хайдағ чахығлар олардаң полды? Ну, минің программа хайдағ полған. Минің программа позымның хазых хоостыра. А хазых хоостыра ол, ниме, социально ориентированная программа. Паза программа минің чох полған. Аннаңар чон кӧбізін хазыхтаң ара сағынча, паза хазыхтаң, ниме, связанный нимелердең ара сағынча. Аннаңар паза пасха даа сурығлар полза, оларны пӧгербіс ам, хада кізілер постарының наказтарын пирерлер. Мин ол наказтарды кӱстенем толдырарға. Но чыылығларда че ниме сизінгезер, чонның че кӧңні хайдағдыр ізенче бе ол пӱӱн депутаттарға? Чыылығларда, пілчезер, ниме, чыылығлар полар алнында пістің реформа пол парған пенсионный. Аннаңар чон ӱлгӱге кӧмес пасхарах кӧр сыххан, сағыстары пасха пол сыххан. Че иптіг чоохтаза, чоохтап пирзе, ноға іди пол парған, хайди пол парған, паза чуртирға кирек, анаң кізілер сизінчелер, пілчелер, аннаңар чоннаң чоохтазарға кирек, а кізі исче. Ӧӧркі чӧпте че хайдағ комитетсер кір пардылар, хайдағ тоғыс апарчазар? Ӧӧркі комитетте тоғыс, минің позымның, основной тоғызымның хоостыра, хазыхтаңар связанный, комитет здравоохранения и социальной политикада тоғынчам. А позымның тоғызымны пірдее артыспаам, ідӧк палалар имнепчем, хирург полчам, паза, ниме, главный специалист Минздравта полчам, детский хирург. Хайди пу ікі тоғысты че, ниме, идерге, толдырарға маңнанчазар? Ну, пӱӱнгі кӱнде, ниме, позығ тус кӧмес халды, тоғынарға кирек. Андар парғанда, мин же анда креслода одырарға парбаам, тоғынарға парғам, аннаңар, ну, хайди полазың. Кӱстенчем. А ӧӧркі чӧптегі тоғыс че хайди пілдірче? Сірер андар амды кіріп пастапчазар, хайди пілдірче андағы тоғыс? Ӧӧркі чӧпте тоғыс аар, меге ол пӱӱнгі кӱнде прай ниме наа, андар кӧп документтер хығырарға кирек, кӧп документтернің, ниме, подпункттар пар, кӧп изменениелер пар, прай ол изменениелерге сизінерге кирек прай нимені, аннаңар пастағы туста ол документтернең танысчам. Ол тоғызым іди парча. Паза ниме, депутаттарнаң встреча турча полза ползығар, оларның наказтарынаң хоостыра тоғынып пастим. Постың комитедінде че социальный паза хазых киреенең айғасчатхан комитетте хайдағ сурығларны пу кӱнге читіре ӱзӱрерге маңнандыңар? Пу кӱнге хазых хоостыра сурығ ӱзӱрілбеен, социальный политикадаң хоостыра. А социальный политикадаң хоостыра ниме, хайди пу пенсионный реформа ирткен соонаң хайди Хакасиядағы чонға ол реформаның хоостыра чонға ниик арах идерге пір сурығ иртіргебіс. Ол нимелерді хозарға, пу российский законға хосчаң сурығларды иртіргебіс, ниме, пу социальная поддержка, анда пенсияға парза ла, ам пістің же пенсия хозыл парған. Пенсияға парза, ол социальная поддержка. А піс мында хосхабыс пенсияға нимес, а ипчілер 55 часха чит парза, а ир кізілер 60 часха чит парза. Хайди полған ол реформа алнындағы. Ол социальный поддержкаларды іди артыс саларға сурығ киргебіс. Паза ол первое чтение аны депутаттар алғаннар. Ӧӧн тоғызыңарны алза че, Ағбан городтағы имнег туразында пӱӱнгі кӱнде сірернің пӧлікте че нинҷе пала имнен парча? Ну, пістің отделение 39 койкаға рассчитанный. Ну, кӱннің сай пірее 80, 85 процент ол койканың пала полча. Ам хаҷан сезонность паза полча, часхызын, ниме, тайлых паңдырыл парчалар, кӱскӱзін пасха арығлар, но кӱскӱзін пу ОРЗ-лар, грипптер піске чухпинчалар, но пістің пасха ағырығлар, анда, ниме, палығлар іріңнеп сыхча, анаң хысхызын пасха, ну, прай ағырығлар сезонность полча. А операциялар че сағамғы туста кӧп иділче бе, пу кӧзідімге, пу айны алза, нинҷе операция иділ парды? Хаҷан даа операцияның сині тиң полча. Хаҷан даа кӧп арах, хаҷан даа кӧмес арах, а хайди тигі, среднем ол алыспинча, тың алыспинча. Пӱӱнгі кӱнде операциялар парча, ам каникуллар полар. Прай иҷе-пабалары палаларын каникул тузында плановый операциялар идерге кӱстенчелер. Аннаңар ам каникул тузында илееде пала чадар плановый операцияға. Ам че хайди итчезер, сірернің среда кӱннерде айда пір хати полча Ӧӧркі Чӧптің сессиязы, ол кӱнге операцияларны ам сірер чылдырыпчазар ба алай хайди итчезер? Я, мин среда кӱннерде, ол айда пір кӱн средада сессия тузында мин ӧӧн тоғызымда иртеннең киліп обход итчем, операцияларға чӧрбинчем. Но операциялар тохтабинча, пасха хирургтар ол операцияларны итчелер. Алғыс ползын, Геннадий Степанович, пӱӱн пісер килгеніңер ӱчӱн, паза наа тоғызыңарны чарыт пиргеніңер ӱчӱн. Тоғызыңар тӱзімніг парып одырзын, анымҷохтар. Анымҷохтар.